Bonzour a nou bann kamarad de lapres. Se nou premie konferans de pres. E nou dir osi bonzour a tou bann dimoun ki pe get nou lor bann rezo, ki li a Moris e ki lor plan internasional. Nou swet zot la bienveni e nou dir zot enn tre bonn ane 2024. Sur le plan politique, 2024 pour nous sera l'année de tous les combats. Ce sera l'année de tous les grands espoirs. Ce sera l'année des grands sacrifices. Mais pour nous, et pour nous, li pou osi l'année du renouveau, e seki mo finn dir depi ki mo finn kit gouvernman, l'année d'un cycle politique, historico-politique de plus de 50 ans. Pour nous, le pays avant tout. L'avenir des générations futures avant tout. Et pour l'Union Maurice, la priorité sera pou bouldoz terin sirkonskripsion par sirkonskripsion, pou pas nou mesaz d'un changement en profondeur dan sak vilaz, dan sak lavil, e sirtou pou amenn sa mesaz d'espwar e d'un angazman de tou mo bann kamarad de l'Union avek Rama, enn langazman avek la sinserite e la determinasion pou amenn enn vre sanzman dan le pei. Mo pou pran plizier lezot size apre. Pou l'Union Maurice, donk, ce sera l'année de travay lor terin, sak kous terin. Nou pe koumanse avek enn pelerinaz, enn yatra, d'ici le mois de janvier, février, mars, avril. Nou pou fer le tour de l'île Maurice, a koumanse par Triolet sa dimans la, le 14. Nou pou fer Triolet, nou pou fer Goodlands, nou pou fer Rempart, nou pou al Flacq, nou pou fer Saint-Pierre, nou pou al Bel Air, nou pou al Flacq, nou pou al Bel Air, apre nou pou vinn Mahebourg, nou pou al Rivière des Anguilles, nou pou fer sirkonskripsion nimero 14, nou pou vinn Port-Louis, apre nou pou fer le Curepipe, Quatre Bornes, Vacoas, Curepipe, Vacoas, Quatre Bornes, e nou pou termine dan sirkonskripsion 19, 20, Beau Bassin, Rose Hill. Le pelerinaz, le yatra, se pou amenn le mesaz de lespwar, de la sinserite, de la determinasion, pou dir koumsa ki nou, nou reprezant lalternativ e ki nou pe al rezoliman dan enn batay a trwa. Ceci étant dit, mo pas laparol mintnan a kamarad Rama. Ena boukou tem pou aborde e apre mo pou repran enn sertin nomb lezot tem par laswit. Rama. Mersi, Nando. Dabor, les mo swet tou bann kamarad zournalis e larepiblik ankor enn fwa enn bonn ane. E pou enn ane tre dir pou bann zournalis osi, sa lane la. Zot pou et inpe kritike de gos a drwat, si zot kouver, zot pou gagn mersi, kan zot pa kouver, zot pou zoure, e ena pou zour zot, kan Premie Minis ena enn dir, boukou zournalis, mafia, ladrog, e ki zame ni kapav trouv kwa ke se swa. Li inportan, bann kamarad, osi, bonn ane, biensir, Happy Sankranti, Happy Pongal, e bon siklonn. Sa siklonn ki pe vini la, sa siklonn ki pe vini la, li reflet seki pe arive o nivo klimatik. Tanperatir ki sofe, e tou Morisien santi li plis ki lezot lane, se parski ena enn gran sanzman klimatik dan lemond, e dayer, bann exper inn dir ki li depas tou rekor an term de resofman later. Donk, seki nou, o nivo Linion Moris, nou priye ki siklonn la epargn Moris, kouma epargn lezot zil de losean, ke se swa Madagaskar, ke se swa lil de La Réunion e lezot plas, Rodrig. Me selman, nou dir osi la, avan nou vinn o tem, ki le gouvernman bizin redouble lefor an seki sazi delo, parski toutswit apre sa gran diri anonse apartir de demin ziska mardi, nou pou ena enn gro problem delo, boukou plas pa pou ena delo, parski bann filt pa ena mem kot bizin. Sa se premie pwin ki nou ti a kontan dir. Deziem, aler ki mo pe koz ar zot, Mo fek telefone, le gouvernman pa'nn avoy personn. La, savedir, nou pe dir 2 er vandredi, kan Meteo li kone ki pou ena enn siklonn, pankor vizit okenn sant de refiz. Li grav. Gouvernman pankor vizit okenn sant de refiz. Vedir, si siklonn la mars vit e vinn ver Moris, nou pou gagn boukou de problem imin. Sa napa ena de konsiderasion politik, me la, li enn problem politik dan le sans ki le gouvernman pa konn prevwar. Enn gouvernman ki pa kapav prevwar pou zere, pa ena so plas dan Lil Moris, dan Larepiblik de 2021. Mo vinn lor tem ki mo dir depi enn bon moman, zot konn bien ki Linion Moris, sel parti politik ki lafors polisier li o ker de tou nou bann aktivite, li o ker de tou sanzman ki bizin aporte dan law and order, li o ker de tou sanzman ki bizin aporte dan lalit kont ladrog, li o ker de tou sanzman ki bizin aporte dan lalit kont lafrod, lakoripsion, e pou ki Lil Moris respire, ke se swa dan term rediksion daksidan, ke se swa dan term ki bann madam santi zot lib e ki pa blese, lapolis o sant. Les nou dir zot lor promosion. Komision Law and Order, Komision Legal, komision ki nou apel nou kote Criminal Justice e Reform dan lezinstitision konsernan lapolis e lezot, e osi prizon. José, kamarad José Noir, momem e tou lezot avoka ki pe donn nou koudme pou prezant biento enn papie ki dan mem foule ki nou prezante dan seki nou apel Freedom of Information Act. Zot kone ena 15 000 polisie. Pou vinn bizin 5 an pas lexame, pou sorti konstab pou vinn serzan, e pou sorti serzan pou vinn inspekter, bizin ena 3 an omwin, pou fer 3 an serzan pou vinn. Sa lane la, 1000 kandida, lane dernier, pardon, 1000 kandida inn konpoze pou vinn inspekter. 78 promi. Kat selman polisie. Kat selman polisie ladan, kat selman madam ki vinn inspektris. Enn moman kot nou bizin boukou de dam, boukou de fam polisier pou asim laresponsabilite dan domestic violence. Nou bizin madam pou get problem, boukou problem zanfan. Nou bizin madam pou ki kapav sansibiliz dimoun lor bann problem de sosiete. Or, dan 78 promi, selman kat madam. E la, aster la, nou al pli lwin. Dan 70 promi, kat madam, nou ena bann dimoun ki gagn promosion, zot sorti dan DIPSU. DIPSU ena 300. DIPSU. Zis, ou napa pou krwar, mwins ki 10 % selman konstab. Sel domenn kot ou gagn promosion bien, bien vit. Ena enn polisie ki so nom koumans par A, ki so frer travay dan PMO. Enn semenn li ti dan ERS Savann, li'nn transfere a la DIPSU e dan enn semenn li vinn serzan. E li pou repromet promi dan lemwa de mars. Tou sa bann promosion ki finn fer, li napa trouv lor routine order lapolis. De, trwa zedi inn pase depi promosion. Li pa trouv lor routine order lapolis ki, dapre standing orders, bizin ena lalis de promosion, li vinn ofisiel. Me le komiser de polis ki pe azir kontrerman a letik de fairness, pa'nn ziz li bon pou met sa dan routine order, e zot pou trouve an 2023 ti fer promosion, e kot nou ti koze ankor, dan Lapolis Magazine de 2023, zot onte pou met de promosion. Ena ki avek mwa, li met retirement, li met seki mor, me pa met personn pou promosion. Li inportan pou not sa pwin ki mo pe dir zot la, parski kouma pou challenge sa, kouma enn kikenn pou dir enn tel li nome, kan pa nome par Lakour Siprem, li kre boukou de problem. De personal bodyguards of Premier Ministre, enn ofisie, mo areng li, dan period 8 an, sorti police constable pou vinn ASP. Enn lot dan mwin de 8 an, inn vinn Chief Inspector, Karim Tayeb. Mo pe dir zot non, parski pou demontre ki lafors polisier, linformasion ki mo ena, sorti ar lafors polisier. E dayer, dan lalet ki nou'nn avoy le komiser de polis avan lexersis de lexamen kot nou dir so garson, et cetera, zot konn bien, lapolis ti aret mwa pou pran lanket avek mwa e pa'nn loz okenn provisional. Pou dir ki seki nou ti deza dir pou arive, finn arive, pe arive, e inn resi anpes sertenn malpropte arive, se parski nou'nn pran pozision. Dan SMF e SSU, zis kat dimoun inn gagn promosion. SMF, SSU ki pou zwe enn gran rol sa lane la, zis kat inn gagn promosion. Zot konn bien, zot kone ki dan mem foule, li'nn avoy Malo Rodrig pou ki dan so latet Premie Minis, dan latet aktiel komiser de polis, pou ki pa gagn okenn blokaz o nivo seki li anvi fer. E Malo, se enn asistan de komiser de polis ki napa swiv seki nou apel baton Premie Minis e baton laktiel komiser de polis. E zordi, sa bann informasion, bann dimoun ki promot e pa'nn promot, bann dimoun ki premie, mo donn zot enn dimoun ki mo'nn nome ki plizier fwa, se Serzan Soter. Se Misie Soter. Misie Soter, li travay dan ADSU. Misie Soter, li a la baz bann gran, seki nou apel bann gran, aret bann gran baron. Al, Misie Soter, mo pe nom so non, me mo pa pou, zis dan lintere de la Repiblik. Li ti dan ADSU semenn dernie. E sa komiser de polis la, ek sa Premie Minis, ki pe dir ou pe konbat ladrog, a enn moman done, zot ferm sa linite la, zot transfer Misie Soter, e Misie Soter, zot tou kone lafors polisier, li konn so lalwa lor so bout ledwa, e li konn prosedir. Seki mo pe dir, Misie Soter, malerezman, zot pou repenaliz ou pou mo pe koze, me selman, demin, enn gouvernman ki vreman pou fernes, bann dimoun kouma Misie Soter pou bizin ena zot rol tro preponderan o nivo de lafors polisier. Automatic promotion from PC to kaporal, li 30 an aktielman, kaporal to serzan, 38 an, ankor enn fwa, sa kre boukou de problem, parski kan enn dimoun inn fer X nomb dane de servis kom polisie, enn dimoun ki nome serzan, sa dimoun ki pa ankor vinn serzan la, gagn plis ki sa dimoun ki vinn serzan. Donk, aktielman, dan lafors polisier, se ena moral bien, bien down. Ena dimoun panse ki pa neseserman bizin travay aster, parski seki pa travay, zot ki pe gagn promosion, parski zot frekant lakwizinn, parski zot pe frekant garson komiser de polis. Donk, pou nou, li bien grav seki pe arive o nivo de lafors polisier, e nou aprann, parski mo fek dir zot, ena inikman 75 dimoun ki gagn promosion, ki promot, pardon, 78 dimoun ki promot. An mars, pou enn lot exersis de promosion, nou aprann, e sa lexersis de promosion la, ankor enn fwa, pou met bann dimoun ki apel pro le gouvernman, setadir pa kestion de travay, pro le gouvernman pou prepar leleksion zeneral, seki fer dan tou stasion pou ena bann dimoun pro Pravind Jugnauth. Tre danzere, seki pe deroule, se enn exersis ki pou rann Moris boukou ditor e pou rann boukou ditor dan nou konba kont law and order. Ki nou propoze? Premie zafer nou propoze, nou, Linion Moris, nou redir lexame bizin fer par enn body indepandan de lapolis, enn body kouma avek, apre sign enn akor avek enn pei kouma Langleter. Personn dan Moris napa challenge lexame pou enn fairness de Cambridge, Oxford, dan lexame de, par exanp, L'Oréal. Li inportan ki lapolis osi gagn sa nouvo, seki nou apel, depar e santi enn freshness. Lerla seki pou divan, seki pou prime, se le fairness ki pou prime. Enn fwa fairness prime, se le pei ki re-respire. Setadir ki ou apel Zak, ki ou apel Rajeev, ki ou apel Pravind, ki ou apel Muslim, ki katolik, pe inport ou nom ki ou ena, seki inportan pou nou o nivo Linion Moris, nou gagn bann dimoun partou ki konpetan e ki indepandan, indepandan, setadir si nou gouvernman demin, indepandan de nou, Linion Moris, e zot gagn zot pos dapre zot kapasite, dapre zot performans, dapre zot rektitid, dapre letik ki bizin. E Moris, kan lapolis drwat, Moris bizin vinn drwat. Kan lapolis drwat, nou zet enn nouvo zerm dan latet dimoun. Parski lapolis, se premie dimoun ki rann Moris. E pou terminn lor sa tem la, eski zot pou krwar ki zordi, a moman samdi, samdi mo airport osi samdi, hein, e mo airport, dan laeropor Sir Ramgoolam, kan bann dimoun rantre a laeropor, pe rantre, eski ou kone zis 50% de gise? Mo kamarad Boda ki fer minis di tourism, kan enn dimoun sorti an Frans, zot eskiz mwa si mo pran Lafrans kom pwin de depar, se parski lamazorite de bann touris ki monte Moris sorti Lafrans. Kan zot fer sa long vwayaz la, zot vinn Moris, zot atann pou pas vit pou rant zot lotel ki ena. Me si ou pe fer zis mwin de 50% ki fonksionel, li vedir bann dimoun la atann enn tan inkrwayab, enn longer lake, li zet enn move limaz de Larepiblik. Lot, seki nou, nou pe demande, ou kapav ena polisie ki travay pa neseser ena iniform. Parski kan met iniform lapolis pe travay, ou zet dan latet enn touris ki pe rantre, avek movez piblisite ki ena deza pou Moris antan ki pei kot lamafia pe roule, ou zet deza enn move zimaz, koumadir ou pe rant dan Kore di Nor. Misie le Premie Minis, ola, omwin nou fer ou enn lapel, pa difisil pou fer sa. Li pa kout larzan pou fer sa sanzman e pou fer tou travay ki bizin. E la, aster la, nou aprann ki mwin de 50% pou travay dan dimans, parski dimans pou bizin, Premie Minis mem dir, pou bizin pey tou. Pou pey apre sertenn ler pou redonn overtime. Donk, ankor enn fwa, nou bann kamarad ki pe vini de letranze, ke se swa Morisien e le touris, pou soufer de sa. Le dosie lapolis, nou pou revinn lor la, li inportan ki nou trouv sa. Mo poz enn deziem tem rapidman, apre mo retourn laparol a nou kamarad Nando, ki nou kandida o pos Premie Minis. Zot kone nou Komision Ledikasion, nou koz lor ledikasion sibstansiel. Mwa, seki mo koz avek zot, mo koz ar zot, seki le paran inn vinn dir mwa, seki bann asosiasion de paran e profeser inn dir mwa, bann lekol, okenn lekol pa finn vizite ant, setadir kan fer closure pou vakans e larantre. Enn zafer ki pou fer zanfan gagn, sirtou avek lagrann pli, zanfan pou gagn seki zot tou kone gastro-anterit, se parski okenn rezervwar ki trouv dan lakour lekol pa finn netwaye. E ou imazinn ou, dan boukou de rezervwar dan bann lekol, ke se swa a Roche-Bois, ke se swa a Port Louis, a Rose-Hill e atraver pei, ou pe gagn Lezar pe fer lantrennman pou Olinpik Lezar la biento, pou ena pou fer. Bel, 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 bel soz ena pou lemoman. Donk, se sa, enn. Deziem, al pas kot bann lekol. Lerb, bien, bien kone. Sirman la, pe antrene, inpe kouma Soudan ti dir pou nou fer lager, pou nou rant dan lager, sa ki nou antrene, nou met bann lerb, pandan nou rant ant zot, nou bien la. Lakour lekol, so twalet, sa ki nou pe dimann nou gouvernman. Aret anbet dimoun, anbet bann dimoun, la nouvel zenerasion demande. La nouvel zenerasion demande ki dan lekol prop. La nouvel zenerasion demande ki ena seki nou apel minimum, minimum dizienn dan sak lekol, sak klas ki ena. La nouvel zenerasion demande, demann ankor enn fwa, ki met fer de sort ki tou lekol ena akse a linternet pou ki zanfan kapav servi, ki elektrisite dan enn leta korek e ki lekol safe. Me malerezman, andeor lakour lekol, zot trouv ki ler nou ekrir nou, mo aprann enn defi lopozisión osi inn fer. Kan nou ekrir nou pou Notre-Dame de Victoire, momem mwa, inn fer tapaz pou Notre-Dame de Victoire, pou ale a Rose-Hill, pou remet handrails, la zot inn kalkile, zot met handrails. La ki zot inn kalkile. E pena zis Notre-Dame de Victoire, tou bann lekol atraver pei, zot pas bann stenn, zot trouve. Pena bann met ralantiser, ou ralantiser kot ki si met ralantiser, kot regle vites, pa'nn rekoriz pano. E eski nou anvi kan zanfan mor ankor enn fwa, kan paran mor, pou dir lerla pou fer sa bann zafer la? Li sinp, ankor pa fer. Lot kiksoz, e dernie pwin, se ki pake lekol, zot remarke, pena lapolis pe travay devan lekol lematin e tanto. Kot Queen Elizabeth pou pran depi ronpwin de Beau Bassin, ronpwin de Beau Bassin pou vinn ronpwin kot metro a Rose-Hill, Plas Margéot, la zot trouve enn sel polisie pe travay. Kifer? Parski deza pe servi enn nonb inpresionan de polisie pe travay lor sak rail station. E zot pa pran nouvo dimoun, pa pran nouvo dimoun, e seki fer la, si ou ale kot Marie-Reine de la Paix, ou trouv enn polisie deza pe travay, e ale ainsi de suite. Donk, ankor enn fwa, nou trouve se enn gouvernman ki pena okenn plan, pena okenn plan davenir. E pou termine, mo tre satisfe, nou, o nivo Linion, tre satisfe ki lopozision parlmanter, ke se swa lor freedom of information, ke se swa lor lekol, ke se swa lor sa bann tem la, pe koumans lor lapolis, pe koumans swiv Linion Moris. Ena enn gran diferans ant swiv, konpran e propoz seki bizin propoze, seki Linion Moris pou fer. Mo retourn laparol a Nando, prosin Premie Minis. Mersi boukou, kamarad Rama. Mo pe trouv o sin de lopozision enn fenomenn. Kan mo ti sorti an fevriye 2021, mo ti koz pou lapremier fwa enn sanzman an profonder. Mo ti dir koumsa, sa pei la inn pare apre 50 an, non pa pou sanz Premie Minis, tir enn, met enn lot, sanz enn minis, met enn lot. Bizin enn sanzman an profonder, e sa nou tradwir li par laswit avek le slogan "Sistem bizin sanze". Se pa enn kestion de sanzman dimoun nou pe dir. Ou tir enn direkter MBC, ou met enn lot. Aster mo trouv lopozision, Lalians, Parti Travayis, PMSD, MMM, pe koz sanzman an profonder. Mo ti dir koumsa ki manda Premie Minis pou de manda, de eleksion selman. Mo dir azout nou al pli lwin ankor. Nou dir ki tou pos konstitisionel pou de manda. Tou pos konstitisionel, pran so prezidan, ICAC, komiser polis, tou bann pos kle, mo trouv bann la repran sa. Nou dir koumsa ki nou pou ena enn komite de saz, enn otorite indepandan e konpetan, ki pou o servis di pei pou swazir bann dimoun o pos kle. Depi mo premie konferans de pres, mo dir sa. Kamarad Rama Valayden avek lezot bann parti, pa ti ankor fer LPM, zot ti pe koz sa. Nou ti dir the right person in the right place. Nou ti dir enn lotorite indepandan pou swazir sa bann dimoun de pos kle. Mo ti dir koumsa, donn nou 50 dimoun, avek 50 dimoun integ e konpetan, sa pei la koumans reflesi, sa pei la koumans respire, nou gagn enn zoli Lil Moris. Azordi mo trouv lopozision, li pran sa osi. Alor, enn kiksoz ki inportan. Finalman, nou pou trouv nou, petet, avek bann parti ki pou propoz mem kiksoz. Tou bann lide, ki diferans pou ena lerla? E se la ki Linion oule fer so diferans. Ladiferans, se dan lasinserite, dan ladeterminasion e dan lavolonte e dan lakonpetans. Paul Bérenger dir lot zour, li bon, li ler ki Premie Minis aret nom tou bann dimoun pos kle. Me mo pe poz lakestion, eski Ramgoolam pou aksepte ki direkter MBC nome par enn komite de saz, ki komiser polis nome par enn komite de saz, ki alatet de Financial Crime Commission ena? Mo pa le rant dan sa deba la. Seki nou, nou pe dir ki nou, nou ena lakonpetans e lavolonte, e kan nou dir ki nou pou lager kont le trafik de ladrog, parski nou kone ki ladrog pe fini nou pei e nou ena lavolonte, lavolonte reel, parski nou pe travay lor la, pou ki sa pei la, li prop, e nou konba, nou pe dir zero trafik de ladrog, zero frod, zero koripsion. Se sa bann angazman de Linion Moris. Donk, mo koz lor sa zafer program la. Premie Minis finn anons enn sertin nonb de bann mezir konsernan saler minimom, minimom vital, konsernan konpansasion salaryal, konsernan CNT. Nou, nou pe dir enn kiksoz bien sinp. Travayer bizin gagn so di dan sa pei la. Kouma nou ti dir, pa kapav ena bef travay, seval manze, inn ler ki bef travay e bef manze. Donk, bann travayer bizin gagn zot di. Bann retrete, bann pansione bizin gagn zot di. Si nou promet, nou bizin onore. Nou dir anmemtan selman, parski boukou dimoun poz sa kestion la. Nou dir selman ki Pravind Jugnauth, li pa bizin enn Premie Minis iresponsab e ipotek lavenir bann zenerasion fitir. Nou pa kapav vini a enn moman done, pei la, li pa enn koki vid e li crash. Donk, se laresponsabilite Premie Minis ki finn angaze. E nou pa le ki li ipotek lavenir nou bann zanfan avek enn andetman ki ariv 500 miliar. Nou pe koz 80 poursan, parfwa nou koz mwins, parfwa nou koz plis. Li pa gagn drwa ipotek lavenir nou bann zanfan. Konsernan mintnan, kouma mo dir, travayer bizin gagn so di, nou pou touzour lager pou sa. Bann retrete, pansione bizin gagn zot di onorab, si promet bizin onore, e tou lezangazman de Leta. Kan pou ena sanzman gouvernman, nou pou onore. Nou pou onore, parski Leta bizin kontigne. Nou pou onore, e li bon, Premie Minis vinn dir koumsa, li fer bonom Nwel, e kan nou, nou pou vini, nou pou bes pansion, nou pou bes sesi, nou pou bes sela. Savedir li pe servi sa kouma enn zar politik. Me nou pe dir, nou, ki nou pou onor tou lezangazman de Leta alegar de travayer, alegar de bann gran dimoun ki pe resevwar enn pansion. Mo pou abord de trwa ti size apre, lerla nou pou reponn zot bann kestion. Lor larantre skoler, kamarad Rama, kom dabitid, li pran li sou le pwin de vi de paran, langwas de paran. Problem poze o paran. Me anmemtan, ena enn lot kiksoz. Nou finn get tou lezesek, tou bann skandal dan le sistem ledikasion. Depi bann program online, problem extended, tou sa bann zafer la. E la, le pir, le konb, se lapolitizasion a outrans de bann institision, se lapolitizasion a outrans de lakse o zakademi, setadir nou lelit. Boukou dimoun inn vinn get nou, dir nou koumsa, nou gagn tel rezilta, kifer nou zanfan pa finn gagn akademi? Nou konn enn zanfan ki finn gagn enn akademi, me li ena enn rezilta ki pa merite. Sipoze zot al dimann lezotorite, me kifer sa? E enn portparol di minister ki dir, li dir koumsa, sa rezilta la, se enn eleman. Aster nou, nou pou fer enn deziem assessment pou nou al dan akademi. Mo poz lakestion, me kifer nou ti fer lexame alor? Si nou bizin deziem assessment, deziem kiksoz, kisannla ki fer sa assessment la? Trwaziem kiksoz, eski zot konpetan? Eski li transparan, sa sistem la? Se enn portparol di minister ledikasion, li dir bizin fer deziem assessment. Abe sa nou tou kone ki se pa enn assessment. Ofet, se enn political backing ki bizin, parski se enn political scanning ki pe fer, e nou kone ki pe arive azordi dan bann akademi, ena bann ka kot outransierman bann dimoun ki pa ti bizin al dan bann akademi, ki gagn akse a bann akademi. E nou, nou pe dir enn lot zafer, ti ena, mo bann kamarad de lakomision edikasion ki fer bann konferans de pres, nou pe travay avek tou bann kamarad, avek Dokter Sitadinia, avek ansien rekter Rambharat, avek Mirella Chauvin, avek plizier dimoun. Pou nou, li pa posib ki ou ena 19 miliar de roupi, 19 000 milion pe depanse dan sekter ledikasion pou nou gagn rezilta ki nou pe gagne. E ou kone ki pir? Sak lane bidze pe ogmante, le nonb detidian pe bese. Ekout mwa bien, sak lane bidze pe ogmante, le nonb detidian pe bese, me nou sistem pe vinn de pir an pir, e le rezilta pe vinn pli katastrofik zane an ane. Me kot nou pe ale? Pou nou, ledikasion li fondamantal, parski nou ena enn sel kiksoz kom resours, se laresours imenn, se lintelizans morisienn, se lintelizans de nou bann zanfan. Mo pran de lot size ankor. Enn, se Lapalestin. Nou, nou fer boukou, kamarad Rama, li desann dan lari, nou desann dan lari, tou bann kamarad, nou fer manifestasion, nou ekrir Premie Minis, nou demann enn deba nasional pou ki tout Lasanble Nasional koz d'enn sel vwa. Nou fer lapel, mo dir koumsa, le pei arab bizin koz d'enn sel vwa, fer enn lobi pou kapav kontrebalans le lobi zwif Ozetazini. La, finn ena enn inisiativ de Lafrik di Sid a Lakour Internasional de Lazistis, nou soutenir sa ziska bout. E inn ler, li pa posib. Se vre ki finn ena bann atrosite dan le premie atak de Hamas par lagard de Lisrael, 1500 dimoun inn mor. Me antretour, 25 000 dimoun inn mor dan tou sa loperasion netwayaz de zenosid de bann Izraelien. Preske 25 000 dimoun, avek de zanfan, ti baba inn mor. Bann zenn inn mor. Madam, e de santenn de milie de dimoun finn deplase. Lamerik ek Lerop ki pe fer, zot pe les sa loperasion netwayaz la fini, apre lerla sipoze pou koz lor negosiasion. Nou, nou dir bizin enn sese-le-fe imedia. Nou bizin enn sese-le-fe imedia. Lepei arab bizin deboute koz avek enn sel lavwa e bizin enn aksion imaniter efikas le pli vit posib. Sa se konsernan Lapalestinn. Deziem kiksoz, mo ti a kontan dir de mo lor Diego, le dosie Chagos e le dosie Agalega. Nou pa pou rant an detay lor sa de so dosie la. Seki nou pe dir, nou finn tande, nou aprann ki ena, kapav ena enn lakor, enn bay ant Lezetazini, Langleter e Moris konsernan le Chagos, enn bay, donk ena osi enn lwaye. Nou finn aprann osi ki ena enn posibilite ki Lenn fer enn peyman pou litilizasion de zinfrastriktir, mo pe pran, mo pe dir lobaz, de zinfrastriktir d'Agalega. Nou, nou pe dir, dan tou sa bann negosiasion la, ant le gouvernman morisien e le gouvernman angle e amerikin, d'une part, pou le Chagos, ant le gouvernman morisien e le gouvernman indien de lot kote, nou, nou pe dir enn kiksoz. Sa bann negosiasion la bizin fer dan lintere di pei, dan lintere de zenerasion a venir, parski nou pe koz lintegrite teritorial e lasouvrennte de Moris. Nou napa kapav ipotek, nou napa kapav brad lintegrite teritorial de lil Moris. Donk, seki nou demande o nivo de Linion, nou demande ki tou akor vinn kouma enn proze de lwa, enn bill dan parlman. E ki ena enn deba an bonn e di form lor spesifite sa lakor la, le kondision de sa lakor la, le montan de lwaye ou de konpansasion dan enn ka, ou le montan d'une aide financière dan lot ka, fode ki li pas par le parlman. Parski nou pa le ki Premie Minis rad lintegrite teritorial de Leta morisien. Premie Minis pou la, li pa pou la, nou la, nou pa pou la, nou pa kapav angaz nou pei pou 20 an, pou 30 an, parski lemond pe al telman vit, lazeopolitik pe al telman vit, ki nou pa kapav angaz nou san kone quelles sont les conséquences de cet engagement. Vwala seki mo ti ena pou dir, donk, pou Chagos e Agalega. E mo pou rapel osi, donk, ke nou pe travay konsernan le Financial Crime Commission, nou pe travay lor enn position paper avek kamarad Rama, lezot bann leziz, nou pe fer enn formasion de tou bann dirizan de Linion, ki manier pou napa tom dan bann piez de Financial Crime Commission. E nou pe travay osi lor enn dosie lor reparasion konsernan lesklavaz, parski se enn dosie extrememan, se enn gran, enn dosie imin ki nou bizin soutenir, e enn dosie extrememan inportan e tre ser a nou bann kamarad Lever. Donk, nou pe travay lor la, e enn de nou bann konferans ki nou pou fer, li pou zisteman lor lareparasion konsernan le sekel de lesklavaz. Alor, apre, nou pou ena bann lezot kiksoz lor law and order. E mo ti a kontan termine an dizan sa lane la, li pou lane de tou le konba, lane de tou le sakrifis, e pou nou, le premie sakrifis, se al lor terin, al lekout de lapopilasion, parski tou dimoun pe dir, zot oule enn nouvel fors, zot oule enn renouvo, zot oule enn nouvo vizion. E nou panse ki nou ena tou o nivo de lekip, o nivo de lavolonte, o nivo de lasinserite, o nivo de ladeterminasion e o nivo de nou program, nou ena tou pou prezant sa alternativ e fer sa gouvernman la ale e repran destin sa pei la dan nou lame e kree enn nouvo Lil Moris. Mintnan, tou bann kestion ki zot anvi poze, zot poze, nou la, dan lamezir di posib, nou pou reponn zot bann kestion. Avan nou poz enn kestion, li bon ki nou azout enn ti zafer ki inportan. Nou koz ki le gouvernman pran ledikasion ti pe. Zot kone ki 1000 profeser inn gagn transfer Larepiblik. Zot kone ki ena liv pena lor marse. Pa get iniform, liv pena lor marse. E nou demin, liv inportan, nou mention. Liv inportan. E zot kone ki lane dernier, bann anfan le pli defavorize gagn zot liv an zin. Donk, li fer komik, li fer tris. Kestion, kestion. Enn koz pou pas enn bill dan parlman par rapor a tou bann kontra ki pou pase, bann bay. E, vi bann repons ki gagn dan parlman, sirtou petet dernie kestion ki'nn poze, lagresivite ki ena lor sa dosie la. Parski sa Premie Minis aktiel la pou pas enn bill si zame nou resi konklir lakor, petet avek Lind pli fasilman ki avek bann Amerikin e bann Angle? Enn lakor koumsa napa kapav zis pas dan Konsey de Minis, san ki ena latransparans. Nou pe angaz nou pei, nou pe angaz nou lintegrite teritorial de la Repiblik de Moris pou 20 an, 30 an. Ou kone kouma lemond pe bouze? Lazeopolitik pe bouz a enn vites extraordiner. I sifi ki ena enn insidan avek bann rebel Houthi pou ki tou zafer debalanse. I sifi ki ena enn insidan, pa enn insidan, me ena enn latak a Gaza, pou ki tou le Proche-Orient, tou bann lezot pei, zot konpletman, zot afekte par sa. Premie minis pa gagn drwa. Premie minis pa gagn drwa sign enn lakor, get kwa mo pe dir li bien. Premie minis napa gagn drwa sign enn lakor lor Chagos ouswa lor Lind san ki le parleman donn li laval. Bizin ena enn deba an bonn e di form, bizin ena enn deba lor tou bann spesifisite, bann konsekans de tou akor lor nou souvrennte, lor nou lintegrite teritorial, e sa nou pe se fer selman dan parlman. Nou pa kapav vini fer koumsa, "Mr. Speaker, sir, I have a statement to make, and the statement is about Agalega, or the statement is about Chagos." Li pa gagn drwa fer sa. Zisteman, koz lager de la Palestinn, enn de so collateral damage, se ki bann bato mintnan bizin fer tourn Lafrik pou vinn Moris. Donk, dan kelke mwa, petet fevriye, pou ena enn os de bann komodite. Li fini monte, plis pou ena lapey, plis pou ena lot kote ankor, lapopilasion pou pas petet par enn mizer nwar osi, seki pena bann mwayin, parski nou koz ledikasion, bann zanfan Form 4, 14 000 roupi, kwa, se zis liv set ane si. Minimum, se strikt minimum, se enn lapey, me se enn, plis ki enn lapey, se minimum. Ou tre okouran de la realite de sak menaz morisien. Ki Morisien pe gagn problem, pe gagne pou liniform, pou liv, pou leson, ou tre azour avek sa. Me ou kone, nou bizin, zisteman, nou bizin ena enn analiz e bann previzion. Nou pa kapav dir koumsa, be pri pe monte akoz de lakoz Likrenn. Nou pa kapav dir koumsa parski azordi bato pa pe kapav, lakoz Houthi. Me nou, kouma kamarad Rahman dir, ou bizin prevwar. Ou bizin rann ou kont, se pa azordi ki ou pe prevwar an zanvie problem liv pou lane 2024. Ou bizin fini prevwar li plizier mwa alavans. Donk, se enn gouvernman ki pena previzion. Anfet, se enn gouvernman ki azir inikman, dir koumsa, me ki nou bizin fer la? Ki nou bizin fer? Alor, parey mo dir taler la, travayer bizin gagn so di, retrete, bann pansione bizin gagn zot di. Selman enn kiksoz, fode pa servi sa pou bliye ki sa pei la ena enn sistem ledikasion ki tonm anpann, enn sistem lasante ki pa marse, enn sistem, enn proliferasion de ladrog ki rekor, e pa zis sa, 15 000 dimoun, mo pou poz enn kestion la, konbien dimoun inn kit sa pei la, inn ale? Brain drain. Konbien inn kit sa pei la, inn ale an 2024, inn emigre, e kisannla ki pe ale? Bann ki forme, bann ki ena enn metie, bann ki ena enn bonn formasion, bann ki ena bon sertifika, e finalman ki nou pou reste? Alor, bizin pran tou sa bann kestion la an kont, pa fer koumsi letan fer bann dir konpansasion pou tou sa, fer koumsi, me ki dimoun bliye tou. Bliye tou sa konbien skandal ti ena, bliye ladrog, bliye cost of living, ki nou pe gagn problem. Non, me dimoun la, mo panse, mwa, ki apre enn ti dele, li realize toutswit ki finalman se li ki pe pey lepo kase de liresponsabilite di popilism e de liresponsabilite di popilism e lafason dont bann Demokrat pe gouvern sa pei la. Si bizin gagn eleksion, nou ena nou. Si bizin gagn eleksion, sa gouvernman la pou evit drene pou gagn eleksion. Drene pou sek. Sek konpletman. E nou bizin pa bliye la, lane sinwa osi pou vini. Lakominote ki kit pei net, ki rezon? Lakominote sinwaz ki prodwir depi lindepandans, ki pran lexame HSC, AA and Standard, ki prodwir le pli gran nonb de lorea. Li tris ki tou nou bann frer, ser de lakominote sino-morisienn, 80 poursan inn fini kite. Dan Wardak inn diminie. Baie du Tombeau ki ena zouve avek nimero 3, Baie du Tombeau tou lakaz vid. Li pa posib sa. Sa se pou nou tousel kapav dir sa, parski nou pa kominal. Nou tousel pena kalkil kominal, donk nou kapav dir kare kare, kan enn kominote pe gagn kraze, nou dir la, ena lane eleksion, pa kapav ouvertir. Zordi la, avan la, mo'nn zwenn enn garson ki biro anba ena Passport Office, ki apel Jonathan. Jonathan, enn manm lakominote sinwaz, li enn profeser dan lafer osean. Osean, sa vedir tre inportan pou nou, pou tanperatir, li kit pei. Me li pran, li dir mwa, li kapav, li dispoze pou retourne, pou travay gratis pou Larepiblik. Konbien koumsa ena? Me selman zot anvi trouv dimoun nouvo, dimoun ki onet, dimoun ki sinser, dimoun ki ena volonte e dimoun ki pa kominal. E kot nou, lekip pa kominal, Nando pa kominal, si napa pena sime, nou ti pou fer sa ansam. Li pa kominal, mo pa kominal, nou napa kominal. Ou'nn evok ladrog, inn gagn gro sezi o larz de Pointe-aux-Canonniers. Ena osi de arestasion ki'nn pas dan lakour, mo dir, inpe, ki'nn etonn inpe. Ou kone ki mo parey pou boukou dimoun. Mo enn avoka penal, mo'nn fer mo non kouma avoka penal, e premie fwa mo'nn tann enn kikenn ferm lakour, enn fwa ti ferme pou Madam Sooman. Ankor enn fwa, inn ferme, inn fer lakour zwenn dan seki sa, enn mosion spesial. E sa mosion spesial la, se fer inikman kan enn zenn zanfan ou enn madam, enn viol, dan sa ka la. Dan sa ka la, inn fer pou enn kikenn, enn konsomater. Nou sagrin, konsomater zordi, le problem, si ou pe gagn enn so frer, so ti frer dan tou fami, dan tou kominote, dan tou 133 vilaz, ki nou ena ladrog zordi pe fer ravaz, sintetik pe fer ravaz. Me selman kan ou koumans donn sa kalite signal la, ki ena sertin dimoun kapav gagn lot kalite tretman, o detriman lot dimoun ki rezidan Site Plaisance, kot mwa, kot Site Stanley, ou dan kot sa, dan Fond du Sac et autres, me la, li fer, li demontre Leta, ki le pouvwar aktiel, li intervenir dan bann exersis seki fini. E donk, ena ankor, dan sa kes ki'nn gagne gro kes la, mwa, mo ena boukou de kestion a poze, me nou pou gard sa dan sa sinpoziom inik lor law and order, kot nou pou vinn an detay avek nou bann propozision, e mo panse dimoun pou tann bann zafer solid, e pa selman ladrog nou pou elimine. Sa enn laliny. Me ki ou pou fer dan lapratik pou elimine, pou fer ladrog rekile? Eski li pou krwar ki dan enn pei parey kouma Moris, poz ou poz kestion la, eski Leta inn koz sa dernieman la, inn koz enn segonn par le Premie Minis, ki nou pe met enn nouvo sant de reabilitasion modern, avek koudme la, ou kapav retourn Melin, zot fer gran bon an avan. Bon. Pa koz sa, sa napa parski sa, ena konsomater pou kontigne trafik ki kouzin, kouzinn pe fer pou lakwizinn. Ena enn kiksoz, de kiksoz bizin fer pou nou priorite. Ou bizin koup sa kordon onbilikal ant lapolitik, le pouvwar e lamafia de ladrog. Si ou pa pou koup sa, sakenn pou dir ou koumsa, be, Modeste vinn lib. To fer to zafer, mo fer mo zafer. Bizin koup sa. Deziem kiksoz, reabilitasion, ena boukou dimoun oule sort la. Nou bizin enn kanpagn nasional, enn sant, nou bizin met tou le mwayin pou ed tou dimoun ki anvi sorti. Nou bizin ed tou dimoun ki anvi sorti ladan, parski mazorite dimoun anvi sorti e zot pa kapav sorti. Ou'nn evok taler la, formasion o sein di parti, le Financial Crime Commission, zot pou fer li par rapor a donasion politik, parski si ou resevwar enn, si ou telefonn inn tap, ou kontrole par intrusive investigation, gagn dimoun dir mwa, be, mo pe donn twa tan, tan lamone, enn dimoun kapav pran sa kouma enn kes, li met ou, anpes ou vinn kandida parski ou ena enn kes devan. Wi, enn seri de kes, sa. Be, avan ki mo pas laparol a Ramman la, lakoz sa ki nou dir enn de bann priorite, parski nou finn sorti enn trak, trak la, nou pou koumans distribie apartir dimans. Nou koz lor freedom of information. Me deziem, nou dir, bizin ena lalwa lor finansman de parti politik. Li pa ti dir sa. Nou bizin ena sa. E apre, nou, ki nou pe fer, nou fer laformasion, nou fer nou bann dirizan, se fer zot konsian de bann danze. Parski sa lalwa la, li tel, ki avek tre pe de soz, ou trouv ou avek enn lake fer blan. E li enn instriman politik pou kouver, pou cover up, kot bizin cover up, e pou instrimantaliz larepresion par rapor a lopozision. Mo donn zot enn exanp. Enn kikenn telefone depi Langleter, mo pe avoy enn parsel. Telefonn. E mwa, kapav vinn tel baz, mo kapav zwenn twa lamwatie sime, me kit sa ar Raouf dan kot Pakistan. Pran sa, e pa dir nanye la. Pran sa, met li or kontex, amenn sa devan lakour, swadizan enn fri Raouf inn gagn ladrog, sa Raouf la, se Rama inn telefonn Raouf, inn dir Raouf, al pran parsel la, parsel la ladrog. Pran Rama, pran Raouf, met tou ladan, kat, sink dimoun fini gagn kes. E sa gouvernman la pou servi lalwa la pou fer sa. Me kan nou pou analize, nou montre dimoun ki kantite kouyonad lalwa la ete, li pa servi so purpose, e ofet se servi inikman pou lespionaz pir e sinp de laklas politik e de bann opozan, pou fer dimoun pou li, dan nou negosiasion, dan nou ranseyman ki nou pou fer, pou fer dimoun konpran plis kouma lalwa la fonksione. Ena enn lot zafer, tou ladrog ki sezi, ki arive ar sa? Kot so destinasion final? Ki arive ar sa? Nou dir koumsa, Premie Minis vinn dir, nou sezi tan miliar de ladrog. Me kot li ete sa? Ki arive? Ki vinn detrir li? Kan detrir li? Eski finalman li pa vinn enn stok? Alor, tousala, nou, nou pou rantre, nou pou fouye, nou le vremem atak le problem de trafik de ladrog. Lane dernie, ena 138 mor lor larout, se preske enn rekor. Ou antan ki ansien minis di transpor, ki ou reaksion par rapor a tou sa kanpagn? Ena enn kiksoz mo dir, nou ti met an plas enn pake sistem, mo ti fer Premie Minis vinn le prezidan de la Komision Nasional, mo ti amenn bann exper depi deor, mo ti amenn Jean-Claude, lanbasader de Nasion Zini lor lasekirite routier, ki ti dir koumsa ki lamor sur les routes, se li pou vinn enn de bann pli gran problem di modernism. Ofet, sa Premie Minis la, li responsab de lamor sur les routes, li responsab sur bann lamor par overdose. E sur les routes, mwa mo dir, pena, ou pa kapav les enn dimoun mor. Kan ou dimann enn dimoun kot finn ena enn aksidan, li pou dir ou touzour, li kone ki zour, ki ler, li tal sa lotel la. E ki nou bizin kapav azir. Moto-lekol, mo'nn koz sa, bizin moto-lekol, li pa kapav ena 50 zenes mor lor motosiklet, parski li panse ki motosiklet se enn bisiklet avek enn moter. Nou ti dir nou pou subsidize tou sa. Fode ki nou ena volonte politik. Tousala dimann volonte. E se sa ki sa gouvernman la, li ena ni volonte politik dan boukou ka, ni the drive dan boukou ka, pou amenn sa pei la koumsa. Kouma dir, set ane si la, li enn lane de sakrifis, d'espwar. Be enn ti kado Linion Moris par la, ki pou anonse enn ti kado par la. Enn ti promes elektoral, parski depi 1976, nou... Nou pa la pou fer kado, nou pa la pou fer surenchère. Sakrifis. Nou, nou pou dir seki nou kapav fer e nou pou dir ki nou pou onor lezangazman de Leta. Sa sir. Me fer surenchère, li pa pou dan nou fason fer. Nou, nou pou dir ki nou pe prezant nou, nou konpetans e nou sinserite, e nou kontan nou pei, e nou le met sa pei la sur les rails ankor. Rezim 500 pou bann retrete 60 an. Sa osi se enn promes, sa. Promes di gouvernman, ou ti dan gouvernman alepok la. 13 500 pou bann retrete apartir de 60 an. E nou promet, nou bizin kone kan nou kapav donn li. Kouma mo dir, bizin donn bann pansioner zot di, me bizin fer, nou pa ipotek lavenir de zenerasion fitir. Si nou ena pou fer enn balans, se swa, lapolis se konstaman fer de swa. Nou pe fer enn zafer sinp lor aksidan. Nou gagn aksidan parey kot pena fitness. Enn TA kone komie transpor pena fitness la. Eski ou pou tir enn kominike pou dir bann transpor ki pena fitness? E ou kone ki, par exanp, nou, kouma sa apel, Kanal. Kouma ou abonnman pe termine, ou fer ou. Me fitness, gouvernman bizin avoy enn papie. Kan li fini avoy enn papie, seki li bizin dir dimoun la, li al met enn sele lor la, dan lafitir sele la, parski ena enn kantite kamion tier, motosiklet tier, ki lor nou rout, loto tou, ki pe roule san ki ena fitness. E gouvernman parey pa mem aware pou sa problem la. Mersi.